Demek bugünkü avımız sensin. Kimsin sen? Ben Kayı Bey'in Alp'iyim. Adım Abdurrahman Alp. Ne ararsın buralarda? Hamza Alp ve Noyan'ı. Onlarla konuşmaya geldim. Ne konuşacaksın onlarla? Duydum ki Kayı'nın erleri onlarla bir olmuş. Onlara biat etmeye geldim. Biat etmeye. Biat etmek isteyenlerin hali zordur. Bakalım senin kaderin ne olacak? Bırak kılıcını. Bırak kılıcını. Bağlayın. Burada biraz dinlenelim. Karnım acıktı. Vay kardeş, sen de yemeğe doymazsın. O yediklerin nereye gidiyor bu acı? Sofrayı kuralım vakit. Ben de yakacak bir şeyler bulayım ha. Yahu kardeş, aklım bir türlü almıyor. Bir Alp'e kılıç çeker mi? Şimdi biz bunları nasıl katledeceğiz? Biz onlara soframızı açtık. Başımıza gelmeyen kalmadı.